atedik ring karna ring Prabu. Nglantur malih antuk sekar sareng sami, sareng sami maguru piduka ngawit undangan. Nunas pangampura ring Ida Betara, nunas pangampura kirang langkung antuk ngamargiang yadnya dua sareng sami. Inggih, betul. Lantur raris malih antuk sekar. Upasaksi panyineb karya ngremek ring rahinane mangkin, inggih. Ngawit undangan. Inggih. Betul. Lanturang antuk sekar rangkep malih pisan. Antuk sekar rangkep malih pisan. Nunas wara panugrahan, inggih. Ngawit undangan. Malih sumpah sekar ring karna ring pun ring Prabu. Pamuput, pamuput, sembah puyung malih sapisan. Inggih, matur suksma. Nunas dirgahayu, dirgayusa sareng sami. Inggih, kadi sapunika puput. Raris dané jero mangku titiang sané lugra ngedunang wangsuh padané kedunang, kedunang. Raris marupa panglantur malih bos-bos. Sasampune puput ngamargiang wangsuh padané. Ida Ratu Singgih Pranda Jati Jegeg. Nuwek bagia pura kertine. Nuwek bagia pura kertine. Aturang titiang Ratu Agung Ngurah Panglingsir. Puri Agung Jero Kuta. Puri Agung Jero Kuta Panglingsir. Sasampune Ratu puput mawangsuh pada, Ratu ngiring ka balé pamujan. Saking iriki ngiring Ida Ratu Singgih Pranda kayun pacang muputang bagia pura kertine. Pajenengan dué Ratu sampun kapundut. Pajenengan dué Ratu sampun kapundut, inggih. Sapunika panglantur pangéling-éling titiang. Sakantun nabdab-nabdaban sapunika Ratu. Mangda puput Ida Ratu Surya Prana. Pacang nuwun bagia dué. Wau pacang lanturang titiang. Pamuspan dué sapunika. Sané mamuput kajeneng asli. Sané mamuput kajeneng asli. Asli titiang sampun mapali datang. Mangda kayun mamuput kajeneng asli. Untuk perkembangan channel Pandai Power Bali, ingat selalu tekan tombol like, subscribe, lonceng, serta saran positif di kolom komentar. Suksma, terima kasih. Salam power.